näuga . Laanekas , kas tuled ? Lähen rajale tähised panema . Laanekas . aga kuna mul sai kohvi otsa , siis ma pean sinu kohvi jooma . valmis ? kohtadele ? oota , aga mul tekst ka või ? Läks . tõrekest , luuserid . ja nüüd on medal meie oma . vot nii on lood . mulle aitab . paneme keti peale või ? ma vaatasin videot , see on tegelikult suht lihtne . noh , mootorrattur Miki Hiir , kuidas läheb ? Let's go siis . kas teed ise hoogu või ? näita , kuidas sa sõidad . eks kümme poes ja korraks proovime ära ja siis tuleme tagasi , jah ? jäätist vaja sätin . meelille . Neid tahtsid sinna maja ette panna või ? viis , jah . midagi  ma küll panin selle mingit seemned , aga sealt nagu tuleb ja ei tule midagi , et ma tegelikult paneks neid viis , kuidas võtaks veel või ? Hey, cutie.
rahakotte ja ma ei tea, talvekindaid. Oi, vaata, ilusad need aknad. Siin on mingid puurid, siin vist olid mingid küülikud ja... Vahad lapsed. Ja siit seina ääres siis on näha, et sein on nagu niimoodi veits mõjunud. Kõige parem labidas selle töö jaoks. Naat! Plaan. Kurat, knokka ei lähe sisse. Kõvad palgid. Kaamera pildis näeb nii kena välja see palk ja kõik koste on ju. Mina ka. Jah.